10 fason pour minimiz ou depans. Mazin byen avan depanse, aste sa ki neseser, sirtou bann bezwen de baz an premye. Otan ki posib, redwir ou konsonmasyon delo ek elektrisite. Asire ki ou toultan azour avek ou peyman sa de servis. Ganny labitid fer en bidze pour zer depans kot lakour, paran, edik ou zanfan lo bann bon pratik e redwir bann depans ki pa neseser. Reviv bann kiltir pour ankouraz prodiksyon kot lakour ki ava redwir depans. Sa par plant kot lakour, ouswa si ou kapab al lapes ou pwason. Eksplor en nouvo fason selebre en lokazyon enportan. Fer byen resers avan angaz ou dan okenn komitman finansyel tel ki loan ouswa okenn gran lenvestisman. Kot i posib, asire ki bann dimoun ki dan lanplwa kot lakour i fer son kontribisyon ver depans lemwan. Asire ki zanfan ki pe swiv progranm ledikasyon dapre zot nivo dan demars pour en lanplwa dan lefitir. Reevalye ou opsyon lozman. Otan posib, konsider lezot alternativ dan lafanmir konpare avek lwe lakaz. Dan sirkonstans ou napa sa opsyon, swazir bann lozman pli abordab. Avan ou deplase, asire ki i vreman neseser, koumsa ou evit depans lo transportasyon ki pa neseser. Redwir konsonmasyon sibstans. Otan ki posib, fer savings an ka dirzans. Letan ou redwir ou depans, asire ki ou pe servi sa savings byen, dan en fason ki responsab. Adapte, adopte e aplik bann bon pratik anmezir nou aziste avek sa nouvo normal e fer fas avek lefe COVID-19.